Куда ты поехал, Вася? Вася! Они думали, что Глеб сейчас играет. Играй, Артёмка! Ходи, парни, не останавливайся, сюда гони! Лёва, давай! Смену, парни! Братья, смена! Братья, смена! Играй! Ещё один, зелень. Тактика такая, вчетвером играть. Так, пятого ещё. А, он на пятаке, всё понятно. Бросай! Хет-трик, первый хет-трик в команде. Четвёрка. Иди на него! Ладно, шайба-то здесь, здесь. Вам какие-то минуты, я туда затяну, там голову побежали.